Hello bakunzi ba African Sound, tubandanya twizera ko mumeze neza, mukomeza kugubwa neza mu bitandukanye muba murimo. Uno munsi tubazaniye inkuru iriko iravugwa muri kano kanya. Amakuru ariko aravugwa ku muririmbyi mwakunze muri benshi, umwe mu baririmbyi b'ibihangange umuziki ndundi ufise, umwe mu baririmbyi bafise abakunzi benshi kuruta abandi mu muziki ndundi. Ariko gato reka tubanze tubasabe mukore subscribe kugira inkuru zacu mubandanye muzironka ku mwanya mube abambere kuza murazironka. Tunabasabe kugira like kugira video zacu zibandanye ziba ho komande n'abandi bakomeze kugenda bashikirwa nazo. Tunabasaba kandi muri gwa rukundo, muri bwa bumwe, dukore shares, dutezanye imbere, tubisangize abagenzi bacu. Uno munsi rero tubazaniye inkuru zivugwa ku muririmbyi mukunda muri benshi, umuririmbyi yigaruriye imitima y'abarundi benshi, Bizimana Abubakar Karum de Malesha, benshi mwamenye nka Sadbi. Ni Sadbi muri no misi ariko aragaragara ku mbuga ziwe zitandukanye avuga amajambo akomeye, amajambo ariko aravugisha benshi hirya no hino mu muziki ndundi, amajambo aboneka yuko woba ari umuzo w'ikintu gishasha, ikintu gishasha gikomeye ku muririmbyi Bizimana Abubakar Karum. Twabamenyesha yuko Sadbi amaze amezi agera ku 8 atandirimbo ashize hanze, atagishasha yeretse abakunzi biwe, ariko nkuko bigaragara bivanye n'icizere w'ubwiwe ariko arigirira, icizere ariko arerekana abafana biwe, bigaragara yuko yoba agiye gushira hanze indirimbo ikomeye, indirimbo yoba igiye gusubira gukora ayandi mateka nk'izindi ndirimbo aheruka gukora, aho twavuga nka za Beautiful. Ubu zamugize umwe mu baririmbyi b'icitegererezo atari mu Burundi gusa ndetse no mu karere. Indirimbo twavuga yuko yamukuye aha imugeza ahandi. Ni Sadbi nkuko yabigaragaje ku rubuga rwiwe rwa Facebook, yanditse amajambo aho yavuze ati "Do you need me? Yes, I am on my way." Ni Sadbi yavuze mu Kirundi ati murankeneye, ati ego ndi mu nzira zanje. Ni Sadbi inyuma yo kuvuga ayo majambo yabonetse ashirako akamenyetso k'inanga piano, ibishatse kuvuga yuko inzira ziwe yoba ariko aravuga woba ari umuziki agiye gushira hanze. Kabaye nkako ni Sadbi ku munsi w'ejo yagaragaye avuga yandi majambo akomeye, amajambo ndetse yoyo yibagijwe ko na benshi, binatangaza benshi bivanye nuko bari bamaze iminsi bazi Sadbi nk'umuririmbyi yuyubashe, umuririmbyi ariko arakura cyane mu mutwe, amaze iminsi asinya ama big deal, akorana n'amakampani, amwe mu makampani yubashe cyane mu gihugu c'u Burundi. Twavuga yuko ari nka brand ambassador wa Crown Royal, akaba na brand ambassador wa Assurance Big, zimwe muri kampani zikomeye cyane mu gihugu c'u Burundi. Sadbi rero ivyo byose byatumye yibazwa ko cyane, aho yanditse amajambo akomeye ku rubuga rwe rwa Facebook avuga ati abafana banje banyemereye ndirimba igishegu, UP kizoba ari cambere mu gihugu cacu ciza. Ni Sadbi aboneka nk'uwishimiye kuba yoba yaremerewe n'abafana biwe kuririmba igishegu. Ni Sadbi aboneka nk'uwishimye cyane kuba yoba agira shire hanze igishegu, ibintu nawe yarasa n'uwiyamiriza cyane. Ni Sadbi tuzi nk'umuririmbyi yaboneka nk'uponda cyane ibintu byo kuririmba igishegu, ariko nawe bigatangaza abantu ingene yoba yishimiye kuba abafana biwe bamwemereye kuririmba igishegu, agaca azavuga yuko agomba kore indirimbo ya mbere izoba ari ya mbere mu gihugu c'u Burundi igishegu, mu gihe tuzi yuko n'imico n'akaranga by'u Burundi bitemera indirimbo nk'izo. Ni indirimbo zitezekaza cyane umuco n'akaranga by'u Burundi.
ntawuzi rero icoba catumye Sadbi ahitamwo kuririmba igishegu mu gihe yasa n'umuririmbyi ariko arakura mu mutwe. Umuririmbyi yari amaze igihe umengo yifata neza, amaze kuba mature. Sinzi rero yuko yoba ari Sadbi yoba yabonye yuko igishegu arico coba kigezweho, ariho umuziki wa kino gihe ugeze, nawe akabona yuko nimba atariko arakiririmba yoba ariko arasigwa n'ibihe. Ntawuzi ico Sadbi yoba agiye gufatirako, ariko bigaragara yuko ari indirimbo yifitiyemwo icizere kirenze yuko yoba igiye kuba hit, yoba igiye kuba indirimbo izobica bigacika mu gihugu c'Uburundi, indirimbo izovugisha benshi. Vyerekanwa n'amajambo yanditse ku rubuga rwe rwa Facebook imbere yo gushirako iyo poste yuko abafana biwe bamwemereye kuririmba igishegu, aho yavuze ati gute bemumpanaguriye intebe yanje, raba ko hariko akavumbi ndaje kubakorako n'ibiganza. Ni Sadbi bitagaragara neza umuntu yoba ariko aravuga ko aje gukorako n'ibiganza, ariko ko biri kose ni Sadbi asa n'uriko abwira abaririmbyi b'Abarundi ati bamuhanagurira intebe yiwe. Ni Sadbi tuzi nk'uwitwa King, ni Sadbi amenyerewe kuba ari uvuga yuko yoba ari King wa Buja Flavor, uyoboye agakino ka Buja Flavor n'ayandi mazina menshi yiyita. Bisa rero nuko yoba ariko abwira abakunzi biwe canke abo basanzwe bari kumwe muri ino industry y'umuziki kumutegurira intebe yiwe, ngo bahanagura akavumbi. Ayo yose n'amajambo ariko yerekana yuko Sadbi yifitiye icizere c'indirimbo igira isohoke, indirimbo benshi batariko baranashidikanyaho ko azoba ari indirimbo ikomeye cane, indirimbo yicariye neza. Kuko kuva uwo mwaka utangura ni Sadbi ataragaragara mu ndirimbo yiwe n'imwe ari wenyene, aho twovuga amaze kugaragara mu makorabo abiri, ariko ni indirimbo atari iziwe bwite, ni korabo ya One Day yakoranye n'umuririmbyi w'umurundi nyene MT number 1. Hakaba n'indirimbo Beautiful yakoranye n'umuririmbyi w'umunyakenya Bahati, indirimbo inakunzwe cane kugeza muri iki gihe, yongeye kwerekana ubundi bushobozi buri muri Sadbi. Ni Sadbi atawushidikanya ku mpano yiwe, ibi byose yoba ariko aragira nta nkeka ni gutegura umuzo w'indirimbo shasha. Narijya tumenyereye Sadbi iyo agira ashira igikorwa hanze, iyo agira ashira igikorwa gikomeye hanze, ni Sadbi akunze kugaragara abanza gushirako amajambo menshi cane ku mbuga ziwe yo gushusha. Ni na Sadbi kandi biboneka yuko ari umwe mu baririmbyi bamaze kwigirira icizere, amaze kwigirira icizere c'uko yamaze kwigarurira imitima y'Abarundi benshi. Ni Sadbi yanagaragaye yandika mu minsi yeze poste yashimishije abafana biwe cane, bagiye barakomanta bishimye, aho yavuze ati narafashe imitima yanyu ndayikoma imigeto ndayijomba, ubwo mwankunze ruratemba, please forgive me. Ni Sadbi asa n'uriko ashimira abakunzi biwe, Sadbi ashimira abakunzi biwe kuba baramugiriye icizere. Ayo yose n'amajambo ariko avuga imbere y'umuzo w'indirimbo shasha, indirimbo atawuzi yuko azoba ari igishegu nk'uko yabivuze, ariko uko biri kose igaragara nk'imwe mu ndirimbo zizoba zije kuvugisha abantu cane. Ni Sadbi amaze igihe yibitse cane, ariko uko biri kose biragaragara yuko hariya mu gikoni ca Empire Avenue hari ikintu gishasha coba kigira kiveyo mu minsi ya hafi. Ni ibintu rero tubandanya kugenda tubatohoreza ku munsi tubaha amakuru, tuzobabwira uko bigenda. Ni Sadbi tuzobaza neza, niyatwemerera akaduha umwanya tuzomubaza kuri uwo muzo w'indirimbo yiwe uko izoba imeze, kuko ni indirimbo iriko ivugisha abantu benshi cane mu gihe atarakorana cover.
wowe nk'umukunzi w'umuziki ndundi, ayo majambo Sadbi amaze iminsi avuga yoba ariko akubwira iki? Reka rero tubasabe mubandanye mukora subscribe kugira mubandanye mushikirwa n'amakuru yacu, tubandanya tubaye inkuru ziri ku mwanya, munakore mukore comment na shares, n'ibintu ata mwanya bitwara. Fata umwanya muto muri rwa rukundo, utwereke urukundo, kubagira niwo munezero wacu. Mubandanye mukubwa neza. Hasta la vista.